Hendrik Chandra Cornelius parhusip mangalap boru ni raja i, boru Gultom. Anakna si nomor 2, Richard Markus parhusip mangalap boru ni raja i, Rajagukguk. Anakna si nomor 3, Ruben Samuelson parhusip mangalap boru ni raja i, Rajagukguk, nunga parjolo dainang i. Molo anakna Siahaan dohot si nomor 2, ndang adong dope. Manang na anakna dohot boruna. Anakna si nomor 3, ima sada baoa si Daniel dohot boru sada Misela Gerita. Boruna Siahaan margoar ma Elisabet Aguslina parhusip Nai Kartika, na hupahuta hami tu raja ni amangborunami, na margoar amangborunami Frans Simanjuntak sian Medan. Dakdanak di nasida sada boru, Kartika Rai Ratu Angel Maulin Tesalonika Simanjuntak, dohot sada baoa, Kevin Rafael Armando Timotius Simanjuntak, i dope dipanggoarhon dainang on. Sian namborunami Siahaan. Boruna si nomor 2, Melva Rita Veronica parhusip, ndang marhasohotan dope, marumur ma namborunami on 46 taon. Boruna si nomor 3, Maria Patricia boru parhusip, ndang marhasohotan dope, marumur ma namborunami on 42 taon. Adong do diain damang on, ima boruna si nomor 4, Angela boru parhusip. Hupahuta hami ma i tu raja ni amangborunami na mora i, Dandi Sitompul di Medan. Dipasahat Tuhanta dua boru, ima goarna ibeberenami Mimi dohot Tabina. Pungu ma pahompu sian anak dua, pahompu sian boru opat, pungu ma sude di amparna 16 halak. Mangido hami dohot hormat anggo parsahiton ni dainang on, nunga mansai denggan, sempat do dibuat tu Semarang, ima pengobatan stem cell, alai songon i do pandok ni Tuhan, holong rohanami, holongan do Tuhanta tu dainangnami on. Marumur ma inanami on 78 taon. Rencananami, dohononnami ma dainang on tu inganan parsatongkinan i, pasadaonnami ma dohot damang na hinan di TPU Pondok Rangon. Mangido hami tu hamu saluhutna hulahulanami dohot tulangnami. Di na so marhasohotan dope dipasahat Tuhanta sirongkap ni tondi na rap martangiang hita tulang. Pos do rohanami di hamu hulahulanami dohot tulangnami saluhutna. Tarlumobi di beremuna dohot borumuna na so dipasahat Tuhanta dope. Tubuan anak tubuan boru dipasahat ma i dung matua inanami on. I ma na boi hupasahat hami rajanami tulang na burju, na hurang malo hami patorangkon, pos do rohanami tu turangmuna hami. Hupasahat ma tu damang. Mauliate ma di damang. Songon i ma di hamuna hulahulanami dohot tulangnami jujur ngolu na boi diajarhon hami di tongatonganta tulang na burju. Tangkas do diboto hami, diparmangan hamu do hami anggo angka ianakkonmuna. Molo tung adong sian jujur ngolu na hurang singkop tulang na burju, ajari hamu hami marsogot di parimpos hami pe tulang. Songon i ma di hamuna horong ni hulahula dohot tulangnami. Tulang na burju, didok natuatua, molo adong na tonggo raja di alaman, sajolo adong na tonggo sajolo di jabu. Tulang, di na borhat borumuna. Tangkas ma tong disangkap rohanami laho ulahononta adat tu hombar tu martuatua. Di na martonggo sajabu hami tulang, marsada tahi ma hami saluhutna na marhahamaranggi dohot pinompar ni dainang on. Disangkapi hami ma goar ni ulaonta rajanami, partangiangan sari matua. Na mangido ma hami muse tu hulahulanami, nami raja i Raja Gugum. Tulang na burju, hamu ma raja nami tulang na burju mambahen saput ni ina nami. Molo tu tulang nami raja i Raja Siregar, ala naung parjolo do amanami mandapothon Tuhanta, tulang na burju, molo tung pe parjolo seperti topi di hamuna dohot tangiang na marlinang i mangalualuhon tu Amanta Debata, uli ma rohanami, i ma jo panggabean nami tulang, partingkian dipasahat hami ma tu raja. Gabe ma jala horas jala mauliate ma amangboru. Di naung tangkas sandar jujur ngolu manang riwayat singkat ni namboru nami naung pinatorangmuna. Anggo taringot di jujur ngolu, ra ndang pola na hera dingkan. Alai holan on, jolo bahir-bahir didok roha ni anak lain, nang dingkan pe na sasintongna. Ia ina nami sorang tarsekian-tarsekian marhamulian tu amanami, i ma sian ompung nami manang tulang nami boru songon on, boru Siregar, sai songon i ma jujur-jujur, jadi tarbahir-bahir didok roha ni amangboru. Alai na dingkan tu sasintongna ma ompung na hurang. Molo tung na i ma jo taringot tu jujur ngolu na boi tartiroi hami. Taringot di pangidoanmuna ma, di pangidoanmuna goar ni ulaonta marsogot ulaon sarimatua partangiangan. Memang manang na piga-piga hali dilegeon, alai ndang hea dope niulahon amangboru. Sarimatua partangiangan. Amangboru, molo na niantusan, ba, marungut katari, sarimatua, saur matua, ndang adong dope manang na piga sian nami. Buat. Alai ulaon sarimatua partangiangan. Coba jo, antar amangboru, boru, tarsongon dia do hatorangan ni on. Mauliate ma tulang, santabi ma di hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Tulang na burju. Molo di hami, molo ulaon saur matua, ndang adong be tulang hata ingot-ingot, sipaingot do, dohot angka hata pasu, hata gabe na madisi dihatahon. Alai molo ulaon sarimatua, partangiangan ulaon sarimatua, tulang na burju, masihol do hami, mauas do hami marhite tangiangmuna. Hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Parbue ni tangiangmuna i tulang, i ma di ulaon di sarimatua. Mauas do hami tarlumobi pahompu-Muna di beremuna. Marhite tangiangmuna, marhite apul-apul tu pahompu-Muna beremuna. I ma tulang di hami ulaon partangiangan sarimatua. Tulang na burju, hata ni natuatua do na mandok, obuk ni jambulan, udup ni samara. Pasupasu ni hulahula dohot tulang, pininta ni tangiang, marsudusudu suarana. Dohot tulang na diulahon hami molo di Jakarta. Molo di hami tulang na burju, molo so adong dope marhasohotan pinompar, mangido tangiang do di hami di taon buah. Alai godang ulaon nunga marpahompu. Alai ndang singkop dope partangiangan, ulaon partangiangan sarimatua. Ia nangkok muse tu ginjang, singkop saluhutna ulaon saur matua. Songon i ma na niulahon hami tulang, hami raja ni parborumuna, raja parhusip. Antong gabe ma jo jala horas, songon pangidoan ni tulang, nunga tangkas be antong dihatahon hami di tongatonganta, di luhut ni adat naung diulahon hami di huta nami, di hami raja ni parborumuna, raja parhusip. Antong mauliate ma tulang. Gabe ma amangboru, mauliate ma. Unang sai adong sungkunsungkun di bagasan roha. Na pasti anggo hinatahon ni amangborungku, partangiangan sarimatua, sude ma angka na ro mangulahon acara gereja. Mauliate ma, huboto hami memang boru. Taringot di pangidoanmuna. Ala sari matua, ala adong ma tutu dipahompu manang di ibebere nami na so marhasohotan. Anggo di roha nami, nga uli, nga jala denggan. Anak ni raja do hamu, jala sitangkas siuladan. Artina ndang adong na hona tungkang-tungkangan. Artina molo adong dope na so marhasohotan, tangkas ma ulaon sari matua. Ari na uli, amangboru. Alai pe songon i, laos songon i ma. Di hita saluhutna horong ni hulahula, na so tarlumobi ma di hamu haha ni parhundul nami Raja Siregar. Di taringot di pangidoan ni nasida pamoruonta ulaon sari matua partangiangan. Partangiangan. Naung songon dia ma, marga Siregar? Ndang adong dope. Situmorang do. Oke. Ia, songon i ma di hita horong ni hulahula. Nga tangkas. Laos tarlumobi ma di hamu di hulahula nami Raja Situmorang. Di taringot di pangidoan ni nasida ulaon sari matua partangiangan. Dos ma rohanta ate. Ahu komentari na sasintongna partangiangan i. Alai i ma hinatahon ni partangiangan i, acara gereja do anggo na pinangido ni nasida. Tarsongon i ma, mauliate ma. Dos ma rohanta tutu. Ai tong ma, dia tong ma sangap tu hamu hulahula na marhahamaranggi. Raja Marbun, Jawa, Gultom, Purba, dos ma rohanta ate. Mauliate. Jadi songon i ma amangboru, taringot di pangidoanmu, ulaon sari matua partangiangan, nga tung tangkas huliathon. Nga dos rohanami. Nga uli rohanami jala denggan hugabehon hami ma i di bagasan las ni roha. Nunga las dihatahon amangborungku, marsogot sian hulahula Raja Tonggu ma saut. Di tulang Siregar, targopir dihatahon amangborungku. Nian las hatahon ma, tarsongon dia ma. Anggo tulang Siregar ala markecamatan ndang dison dope. Ba, hamu ma pasahathon. Anggo taringot di pangidoanmuna, sibaen saput marsogot, apa sia ni amangboru. Ro ma uli ma di rohanami, hulahula hami pe marsogot. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate ma tulang. Tulang na burju marsogot. Patupaonnami ma boa ni inanami on na gabe jambar di hita sian na marmiakmiak. Tulang na burju, alai na melek ma hamu. Marsogot, molo tung pe jambar na pir, singkat ni jambar juhut dipasahat hami, uli ma roha ni da tulang. Alai tangkas hatahononnami tulang na burju. Ia molo hami raja ni parboruonmuna, Raja Parhusip. Ala hamu ma hulahulanami raja i Raja Guguk na mangkasuhuthon inanami on. Tulang na burju, baenonnami ma sian jambar suhut. Pasahatonnami ma muse tu tulangnami sian osak. Dungkon i muse tu hamuna saluhutna horong ni hulahula, hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula na marhahamaranggi, pasahatonnami ma sian somba. Songon i ma tulang, alai molo tung na gabe jambar na pir dipasahat hami marsogot, uli ma roha ni da tulang. Songon i ma pangidoannami tulang. Mauliate ma amangboru. Boan manang di boan ni namborunami di ulaon marsogot na marmiakmiak ma. Mauliate ma, nga dialas roha i amangboru. Boi do nangkok, alai i pe, alai i ma tonggo sajabumu, hami pe tong, i do tong na oloannami na gabe roha. Taringot di parjambaran, las sian na pasuhut i ma, tu hulahula na niambangan, ima Raja Gunung. Molo hami dos ma rohanta ate. Ala songon i do na masa di huta ni amangborunta, tajalo ma. Tu tulang Siregar, aha nangkin amangboru? Osang. Osang, gabe. Pasahat hamu ma tong. Nah, songon i ma di hita horong ni hulahula. Dihatahon amangborunta nangkaningan sian somba. Adong ma komentar i on sian hita horong hulahula, molo hami na pola. Na marmiakmiak do boanna on. Gampar na pir. Uli ma rohanta ate, songon i ma tau-tau, lompo ma ate. Gabe ma. Ia, mauliate ma amangboru. Hugabehon hami ma i, mauliate. Tulang na burju, mauliate. Di angka pangidoan nami, tangkas antong dioloi tulang jala dituturi raja i hami. Tulang na burju, mangkilala do hami. Jala diparhatutu roha nami do. Pinta ni tangiangmuna tulang, ia ro hamu marsogot. Raja nami mangula adat tu partuat ni ina nami on. Sihol do roha nami tulang, molo tung dipasahat angka da tulang parbue ni holongmuna tu hami, ai tangkas do hami. Molo da tulang mangalualuhon i tu Tuhanta marhite tangiangmuna, asa mangkirap sian na dao manjou sian na jonok marhite pasupasu ni Tuhanta, disi ma hami antong tulang di angka ari na mangihut, molo tung pajumpang hita mangalualu ma hami tu hamu. Tulang na burju, nunga marparbue tangiangmuna i, nunga taruli hami raja nami. Tarsongon i ma tulang pangidoan nami, antong partingkian dipasahat hamuna tu raja i. Taringot di parbue ni holong na amangboru ate, marhite ulos holong ate. Gabe ma. Uli jala denggan ma i amangboru. Parhitean ma i antong ulos i di acara marsogot. Anggo pasupasu manang mambahen las pamatang, Tuhanta Debata do. Alai songon dalan nami parhitean mangidohon tu Tuhan i, denggan ma antong angka pasahaton angka parbue ni holong, marhitehon angka boras pir, nang songon i ma nang angka ulos holong. Dos ma rohanta sian hulahula Raja Gomgom. Atur roha ma amang, piga ma? Pitu ma anak dohot boru. Ia, sian anak, sian tubu ni iboto nami nang boru nami pitu. Pahompu sian anak sada, pahompu sian boru sada. Sia. Sahat ma tu hulahula na manjae. Jadi, dihatahon tulangta, molo tulangta Raja Guguk ninna rohangku, ndang pola, ndang pola ambatanta tulangta Raja Guguk. Dohot sian hulahula na marhahamaranggi, ai anak manjae. Hulahula sia. Pitu, ianakhon ni donang on, berarti ulos satopang ma sada tu pahompu sian anak, sada pahompu sian boru, bagi jala horas tulang. Uli piga tulang, Pak? Dos ma rohanta, tulang, tetap bagi dua, sekaligus ma tahatahon. Ia, tahatahon ma, dos ma rohanta. Dos ma rohanta, amang, santabi ma. Santabi ma, dos ma rohanta. Sada ma, dua ma tu helanta. I ma iaturhon nasida. Jadi sia tambah dua, 11 ma. Olo, songon i ma, dos ma rohanta. Ai sian pahompu sian anak dohot pahompu sian boru sian nasida do tong i, pola baen. Nga 11 ma sian hita. Iya. Dua ma annon i sian helanta, tu helanta. Sahat ma tu hamu haha ni parhundul nami Raja Siregar, sahat ma amang. Gabe. Tu bona tulang Siregar. Tong dope ate. Hatahon hamu ma marsogot amangboru. Tu hulahula nami Raja Situmorang, songon tulang rorobot. Molo sian hami tulang rorobot, molo sian hami, sogot pe molo sian hami. Songon i ma amangboru. Sangkali jo hulahula. Ai na sian hulahula na boru nami tu hela nami do i dua. Sasintongna sia do ulos nami, hampir sarupa hita. Ualu tu hamu sangkali. Tulang rorobot. Takut tu si mama mandok. Artina, balok ma pamoruonta ma mangalusi hamu. Alusi hamu ma amangboru. Pahido ma tulang. Tangkas do huboto tulang. Ala ni holongmuna margenda i do tulang, dihatahon hamu tulang rorobot. Alai pos do rohanami. Sada do tong tangiangmuna na mangalaput tangan tu Amanta Debata. Holan sada manangiangkon pe hamu sude ni angka beremuna on. Uli do rohanami. Tulang ma berdua. Uli do rohanami da tulang. Ulos satoror ma dipasahat da tulang. Molo tu bere pahompumu na so marsahasohotan, mangido hami tulang. Asa dapot nasida di angka parsaulian. Tarsongon i ma nian tulang. Jadi, molo adong na, songon i nang tulang nami di musik. Songon sian tulang rorobot, songon marhaholongan mardalan sian hami pasahaton nami ma marhite tangiang lima bulung. Gabe ma tulang. Sahat ma tu hulahula na martinodohon, Raja Marbun. Raja Jawa, horas jala gabe. Sahat ma tu Gultom. Jadi, mauliate ma di hamu haha parhundul nami Raja Guguk, di parhundul nami hulahula na martinodohon. Molo sian hami hulahula na martinodohon, ala las hami do hulahula ni anak manjae. Jadi, dua ma sian hami. Songon i ma pangidoan nami. Purba. Betul. Iya. Gabe ma jala horas. Iya, nangkaningan sian hulahula na martinodohon dohot anak manjae, Gultom, las i ma nasida. Gabe ma. Songon i ma amangboru, taringot tu haha ni parhundul nami marhatahon hamu marsogot, dung ro do sila. Iya, dang taringot di pardalan ni ulos. Songon i ma na tarpatupa hami marsogot amangboru. Sidung boti ma. Mauliate ma tulang marsogot raja nami. Dung singkop dipasahat hamu parbue ni holong dohot di angka tangiang raja nami, las disi ma hamuna pasangapon nami, adopan nami laho pasangaphon hamu tulang. Songon i ma pangidoan nami na mangihut jala. Jala marsogot tulang di pangido roha nami. Parjolo ma hamuna hulahula nami raja i, Raja Guguk, jaloon nami laho pasahathon saput ni borumuna di ina nami. Jongjong do muse tulang, tangkas do antong. Jojor jouon nami. Hombar tu daftar ni hulahula. Alai tulang, atik beha adong na marsijoloan i. Dung dijou hami annon hulahula nami raja i Raja Guguk, totin do annon jouonon nami sude. Alai atik beha adong na marsijoloan i. Mangido hami. Gabe, gabe, amangboru, gabe, na uli. Nang ma martorangi do hami angka tulang. Na mangihut muse tulang. Ahu tu jo hape amangboru. Na nihatahonmuna nangkaningan i, las tiap parmangihut, angka hira songon i do maksudna amangboru. Tulang na burju, dia ma ninna roha ni da tulang, ala so fisik do dipatupa hami. Unang mulak-mulak be ninna roha nami tulang. Ia dung ro hami annon pasangaphon hamuna, las disi ma pasahaton nami jambar tu hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Songon i ma disangkap roha nami tulang. Pasangaphon songon dia, las tumpul-tumpul i ma dohonon amangboru. Tulang na burju, marsogot. Ia dung singkop dipatupa hamu adat tu ina nami on, ro ma hami manomba hamuna. Dungkon i tulang na burju, pasahaton nami ma tu hamuna jambar. Singkat di jambar juhut. Nangkaning na huhatahon tulang na burju, tangkas ma ala hamuna tulang nami, hulahula nami raja i Raja Guguk, na mangkasuhuthon ina nami on, pasahaton nami ma tu raja i singkat ni jambar suhut. Songon i ma tulang. Gabe ma amangboru. Ai molo jolma na mangolu on, sude do ndang adong na sempurna. Molo na hurang lobi pe nuaeng di angka boru nami di angka pardalanan ni ngolu, ai holan Debata do na sempurna. Artina na hudokkon disi, di ulaon sari matua pe boi do hatahononku piso-piso. I do na hudokkon amangboru, patangkas ma amangboru, iba na ingkon. Jadi molo tu hudokkon pe songon i, karna dia na marsipatangkasan do amangboru. Ai artina molo na pasangaphon pe, artina boi do. Holan di hata pe boi do pasangaphon amangboru. Tangkas songon i do maksud amangboru na. Antong na uli ma. Mauliate ma. Jadi ma. Uli ma amangboru. Mauliate ma tulang. Tulang na burju, ia dung singkop marsogot. Hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Mangido ma hami raja nami di saluhutna hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Sisahali manjangkon ma hami di hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Pasahathon pangakuon tu hami. Tarsongon i ma nian tulang pangidoan nami. Mauliate amangboru. Di taringot tu na paampuon, simpul ma nuaeng acara alaman ate amangboru. Molo tung pe nuaeng di bagasan, naung taulahon ma acara alaman. Andorang so gabe on pangidoan ni amangboru, ala tangkas ulaon sadari ma di ulaon marsogot di acara adat ni namboru nami. Ai manangkok dope hami amangboru. I ma tu na parjolo dong so gabehon di pangidoanmi na sahali, jongjong hami laho pahompungkon Tuhan. Tulang na burju, tangkas do antong molo di hami raja ni parboruonmuna. Nunga singkop antong inanami on disapoti nantulang. Alai anggo goar ni ulaonta tulang, ulaon sari matua. Tulang na burju. Tangkas nangkaning ma songon nihatahon ni datulang. Unang hita hira-hira na marturi-turian. Na songon dia ma singkat ni maksud ni datulang. Asa tangkas ma dipaboto hami tu suhutna. Gabe ma, mauliate ma amangboru. Ala tangkas na marhata adat do hita. Adat do na taula. Ala on ma nuaeng na parpudi, amangboru nami na parjolo. Namboru nami borhat ma di partingkian on paborhatonta parjolo. Manang di hape. Ala tangkas huboto hami na jolo namboru nami on, anggo tingki gogona disi gogona, pangula na utusan do. Jala godang do angka pasu-pasu dijalo Debata. Na naeng sidohonon nami. Las di partingkian on, ma amangboru, asa singkop di adat ni namboru nami, tarsongon i ma. Manang didok na i, molo songon di bona pasogit, ungkap ombung ninna, antar i do na naeng huhatahon amangboru. Mauliate, sudah boto amangboru. Jadi mauliate ma tulang. Toho do nihatahon ni datulang. Tulang na burju, molo di dia langit dijunjung, disi ma adat ulahononta. Tulang na burju, molo hami rajami marboru, na mangulahon adat di parserahan on, ima di Jakarta. Di ulaon saur matua, i pe asa ro hulahulana manjalo bungka hobot. Alai molo di ulaon sari matua, tulang na burju, ia marhaso